Hinkhe Bubagra Tipra Mothani wngwi 30 September o Tripura o strike khainani hinwi kok samani, Greater Tipraland haya khe constitutional solution ni bagwi central o phunuknani hinwi. Tamoni hinbole Bubagrani kok samani mote hingkha khe central rok bo chwngno constitutional solution rio. Haiphano chini Tiprasa rok thansa kwrwini bagwi borok kaham khe decide khaimiya tai kunu kaisa riwi maya wngwi tongo. Chini Tiprasani bisingno kwbangma minister ni bumung khuyawino ang sawano, borok je Bubagrani je o ideology, je Bubagrani je uansukmani Tiprasani hamkraini bagwi choba khlaimani amono chajakya. Kunu kaisa swk Tiprasani bagwi hamkraini bagwi choba khlaikha khe kebeng laio. Vote paya seat maya wngphuru wngkha khe Tipra Motha rok Bubagra song chwngno logi riyani bagwi se hai wngo hwnwi sana simi mano. Norok bujino tongkha ang somni kok sawi tong. Puilano sai rwo ang kuno o jaga o politics kaisano ang amo kaham khe sanani bagwi thangma kok ya. Tiprasani hamkraino kebengmani bagwi se ma sao mo. Tamoni hinbole norok interview nugwi mankha na borokni kok samani bwtwi. Borok direct politics khlai tongo. Kuno Tiprasani hamkrai khlai tongmani nugwi se hamya khe sawi tongo. Hinkhe o jaga o sana muchungma kok hingkha khe hai se Bubagra bo o kokno sao, nwng politics khaidi thikno. Haiphano Tiprasani bagwi hamkrai khaina nai tongnaino ta kebeng di. Nwng Tiprasani bagwi kunu khaimiya khe nwng chup tong di. Nwng Tiprasani bagwi kunu hamkrai khaimiya, kunu Tiprasa rokno chubai maya, chubai tongnai rokno bo ta kebeng di. Omo ani saichungni kok ya, Bubagrani kok se tai Tiprasa rokni kok se. Wanao tamo wng uansugwi naikha khe Tiprasa rokno amswk Tipra ha naithok, amswk Tiprasa rok o jagani hani malik, Tiprasa jagani malik. Amo se politics no hamjagwi nijini borok, nijini dophani borok rokno dhoka rwui, nijini o hani malik borok rokno khai kwrwi swlamwi, kubuni hani o ha o hai tongphainai borok rokno khai nok dalan kuchuk kuchuk, nok naithok naithok, sujuk subida manwi tongbaikha. Amo saboni bagwi, saboni dos tong oro? Chini Tiprasa rokni no dos, chini leader rokno hamya, chini dophano naiya. Wngkha tinini video amswkno, tai nokni bwkhani kok bo sadi comment ni bisingtwi. Hambai.